ю Махачкалара. Салам-маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Студи чохь ю редактор Аминат Гамзатова, режиссерский пульт хьалха Светлана Сайтгусейнова. Эфирехь керланаш. ДегӀастан Республикан куьйгалхочун правительствон администрацин пресс-службин урхаллехь хаам барехь, цхьа де хьалха ДегӀастана белхан визитца веана Къилбаседа Кавказан гӀуллакхашкахула волу министр Лев Кузнецов. Махачкала гӀалин доттагӀаллин цӀийнахь ДегӀастан Республикан куьйгалхочо Рамазан Абдулатиповс дакъалацарца республиканский правительствон кураторша приоритетный проектийн презентаци дӀаяьхьира. Презентаци дӀахьош цигахь дакъалаьцнера иштта Российский Федерацин Къилбаседа Кавказан гӀуллакхашкахула волчу министран гӀоьнчаша Одес Байсултановс а, Андрей Резниковс а, ДегӀастан Республикан куьйгалхочун правительствон администрацин куьйгалхочо Рамазан Алиевс а, цуьнан гӀоьнчас Исмаил Эфендиевс а, ДегӀастан Республикан правительствон председателан хьалхарчу гӀоьнчас Анатолий Карибовс а. Федеральный министре евзийтира республикан кхиаран приоритетный проекташ, олура вай, «Обеление экономики», «Точки роста», «Эвсараллин агропромышленный комплекс» аьлла цӀераш йолу кхиарш. Ткъа суьйранна Къилбаседа Кавказан гӀуллакхашкахула волчу федеральный министра Лев Кузнецовс а, цуьнан шина гӀоьнчаша дакъалацарца ДегӀастан Республикан правительствон гӀишло чохь дӀаяьхьира кхеташо а. Цигахь дийцаре дина ДегӀастан Республикан социально-экономический кхиаран гӀуллакхаш. Оцу кхеташонан балха тӀехь дакъалаьцнера ДегӀастан Республикан куьйгалхочо Рамазан Абдулатиповс а, ДегӀастан Республикан правительствон декъашхоша, республикан округашкахула ДегӀастан Республикан куьйгалхочун юьззина бакъонаш йолчу векалша, исполнительный Ӏедалан региональный органийн а, тайп-тайпанарчу учрежденийн, организацийн куьйгалхоша а. ДегӀастанахь болу хьеший республикан куьйгаллица цхьаьна тахана хилира ширачу Дербент-гӀалахь а. ГӀалин 2000 шо кхачаран юбилейна кечам баран гӀуллакхашка а хьаьвсира уьш цигахь. ДегӀастан Республикан дешаран, Ӏилманан министерствон пресс-службехь хаам барехь, хӀара шо дӀадерзале ДегӀастанахь дагахь ду дешаран 16 объект эксплуатаци дӀаяла. Карарчу хенахь республикехь хьал йохуш ю республиканский инвестиционный программин дозанашкахь дешаран 16 объект. Царах ю Хивский районерчу Куштил кӀоштахь йолу 220 меттиган лерина йолу ишкола, 120 меттиган лерина Хасавюртовский районерчу Ӏосам-Юртахь, 298 квадратный метр йолу спортивный зал Гунибский районерчу Кудали кӀоштахь, Новолакский районерчу Тухчар-Юртахь 315 меттиган лерина ишкола, дуккха а кхиерш. Царах 10 объект эксплуатаци дӀаяла дагахь ду хӀара керла дешаран шо дӀадоладалле, аьлла билгалдаьккхина дешаран, Ӏилманан министерствехь. 20-чу бӀешеран гӀараваьллачу поэтан Расул Гамзатовн лерина йолу «Достояние республики» аьлла телевизионный программа гойтур ю тӀедогӀучу кӀиран дийнахь, 17-чу августехь, 18 сахьт 50 минот даьлча, хьалхарчу каналехь. И программа дӀаязъеш, Расул Гамзатовн дешнаш тӀехь дӀаязйина йолу эшарш лекхира бевзаш болчу эшарш лакхархоша. Масала, «ГӀаролеш» аьлла эшар лекхна Александр Малинина, «Сан жиргӀа» аьлла эшар Тамара Гвердцителис, «Ӏалашбе доттагӀий» аьлла эшар Иосиф Кобзон, «Суна хьо вицлур вац» аьлла эшар лекхна Юрий Антоновс, «ДӀадайна маьлхан денош» аьлла эшар лекхна Валерий Леонтьевс, ткъа Полат Бюльбюль-оглус лекхна «Долалай» аьлла эшар. Советан заманахь уггар гӀара йолу эшарш яра уьш. Расул Гамзатовн дахарх кхоллараллах лаьцна дийцира цуьнан мехкарша. ГӀараваьллачу поэтах, шен доттагӀчух, шен махкахочух Расул Гамзатовх лаьцна дуккха а довха дешнаш олуш вистхилира цигахь иштта ДегӀастан Республикан куьйгалхо Рамазан Абдулатипов а. И программа дӀаязъярехь дакъалаьцна иштта ДегӀастан Республикан культуран министр Зарема Бутаевас а, Расул Гамзатовн стихаш гочйина йолчу Марина Ахмедовас а. ДегӀастан Республикан юьртабахаман министерствон пресс-службехь хаам барехь, Махачкала-гӀалин Акушинскийн цӀарахчу урамехь долчу «Мариотт» аьллачу махбаран цӀийнан территори тӀехь 16-чу августе, 24-чу августе кхаччалц дӀахьур ю юьртабахаман ярмарка. Оцу ярмаркехь шайн юьртабахаман продукци юхкур ю гӀалин базаршкахь болчу мехала йорах дагӀастанхоша. Цига кхачор ду жижиг, шурин продукци, иштта хасстоьмаш, стоьмаш, моза, баьпкан хӀуманаш, дуккха а кхидолу товараш. И ярмарка дӀаяхьаран Ӏалашо ю Махачкала гӀалин бахархошна базаршкахь болчу мехала йорах йолчу продукци кхачо ярца. Оцу хаамца дӀаерзо лаьа суна таханлера хаамийн выпуск.